Цинги цо игрушкаби абун раккун руго цо-цо жалха. Жакъа мисалалъе дицигицин илда кӀвар кьун букӀинчӀеб. Цинги гьал неформалан абун руго цо чагӀи, ЛГБТ-ин абун руго. Цингиги нужеца интернеталда ракканани, хӀакъикъаталда нужеда лъала гъол щал чагӀи. Цингиги гьаб нилъер Дагъистан дандеги чӀун букӀараб, Дагъистан гуребги бусурбабазул хӀукуматго, бусурбабиго данде чӀезе кколеб. Цинги бихьинчияс бихьинчи вачин, чӀужугӀаданас чӀужугӀадан ячин. Гьеб жо хӀакъикъаталда жакъа бицинецин жакъа дун нужеда цеве нечараб хӀал букӀунелъул. Амма жакъа Дагъистаналда ругищ гьел чагӀи? Руго. Гьел чагӀи руго, цингиги рукӀун, цинги гьеб нилъер, цинги гьеб интернеталдасан гьел игрушкабиги росун, цингиги гьезул флагалги нилъер рокъор, щивасул рокъор гьел ратулги руго гьел игрушкабазда тӀад, цинги гьеб гуребги хӀакъикъаталда нилъеца хал гьабунани, диналъул вацал, жакъа нилъер гӀолеблъун бугеб поколение лъикӀаб рахъалдехун инечӀо, нилъеца гьел ритӀизарулечӀого. Гьеб ритӀизариялъе аслияб жакъа нилъеда кӀолеб жо буго лъимал исламалдехун гьетӀизарун гьитӀинабго къоялдаса нахъе нилъеца гьел куцӀи. Гьебги жакъа нилъеца борчӀизе лъанани, дица нужеда абула якъинго, гьел лъимал нилъеда кӀудиял гӀараб мехалъ, цо къоялъ вачӀин вуго, дада, дун жакъа гей вугилан абун. Яги эбел, цинги ясалъ абизего жи ясалъ ячана, васас абизего жи васас вачана абун. Щай? Щайгурелъул МахӀачхъалалда ункъабилеб классалде ясалъе гӀалимчияс гъуба лекцияги гьабун, гьагъал чагӀазул, цингиги нилъее бугеблъун бугеб зарал бицун хадуб, нужер суал бугищилан абураб мехалъ, гьей ясалъ отпор кьун буго гьагъав гӀалимчиясе. Ай, гъудинаб гӀилму гъо ясалда жаниб уже букӀин ункъабил классалдеги ясалъ. Эл щайин нужеца гьедигӀан гӀодорани гьарулел, гьелги нилъги гӀадамал гурищила. Гъолда гьикъулеб буго, дур вас мисалалъе босун вачӀанани, дун гей вугилан абун, дуца щиб жо гьабилин абун, уй, къабул гьабилила, он выбрал свой путь абилила жинца. Хал гьабеха, хириял диналъул вацал, жакъа нилъер бачӀунеблъун бугеб гӀел. Гьеб буго жакъа МахӀачхъалалда. Нилъер Хасавюрталда сезе гьаниб бачӀинарин абун лъица лъида щиб абулеб? Гьецинги гьари буго улбузда, умумузда ритӀе мадрасалда лъимал. Цингиги гьитӀинаб къоялдаса нахъе куци исламалда. Гьеб динаб цингиги нужедаго лъараб жо лъималазда бице квешаб жо букӀин. Нужедаго лъараб лъикӀаб жо бице лъималазда лъикӀаб жо букӀин. Жакъа исламалъ гуронани нилъ хвасарлъизе рес гьечӀо, хириял диналъул вацал.